Nii, et siis D7 võib mängida aga teisel moel. Põhitoon, tertseptil. Et igasuguseid septakorde võib mängida põhimõtteliselt kolmehäälselt nii, et sul on bass olemas ja tertseptil. Edasi tuleb C-tuur E-bassiga. Seda võib nii mängida. Siin on üsnagi normaalse kõlaga veel. Siis C-moll S-bassiga. G-tuur D-bassiga. E-moll 7, mida võib mängida nii. Vähemalt E-mollina või siis võib ka niimoodi, 1, 3, 7. A-moll 7. 1, 7, 3 või siis nüüd on ta nagu puhas A-moll. D-7.